Tunia nei lutna ho hi kagel a hile. Pathen in chapa ni eipen, chanu ni eipen. Amaho theng kisin ning kahin, keiho ahin khasa jou hoi ahi poi ti kasei doh nom. Asi kei jongle ti. Tampi jong kagel tam vangin kadei bang kasei jou pon tam hi. Jani ko chu gasei in tin. Jani chun midang dang teng hin gam len jeh ahile, pung 3 makhai, pung 3 makhai ti bang chu phat nei le chu che tei tei. Ahile, jani lha chun matah hin ahung kum lha in che kakap chai ta in. Tua hi gam a kache dia chun ma, ama kasa ahi ti. Iti nidang dang teng le kei ta che a tuni chu nama che bou in kati le. Nidang a chu eiho, kache ti, ti bou se hin jani lha chun kon in chom a chu na jong eito bou in. Chujouvin kahet pha kah lou va chun eina dalha in. Kei jong achapa koma pa che tam kati le henge ati. Kasei jou chomkhat jou va chun thil ahung gin. Thil ahung gin a hin, kachapa ma hin. Ema kapa ga kol o. Thil gin jou va ikol le ihang. Kol lou kei kati le chomkhat jou hin. Minute 2 lang jou va hin, che sei chai tan phat lang phat ni kei jong hin. Kachapa sei chu gel pha kit talou hin, Lalboi hin ka ni dia to hin ko le kati. Kaga la in hile, kaga la ko kagel ka ni hi bang ka kun. Pen jing hin. Boi, aboi in ati ham kati hile. Asuka pa chu he o, isuka u, isuka hi a. Ahin tin. Asuka ni chun U Lalboi hin. Ama hin kisuka hi e. He o, ka u kisuka hi ahin ti phat na chun. Kei jong hin, boi, ipi tin kisuka hi nei seipeh tong katin, kakisuka poi, kei kakisuka poi, aman eikap kha hi e, ahin tin. Hiche ban chu aban kakihou thei kit ban tapon. Achu phat na chun phone hung kitha phat kit, ka phone kit in hile. Ka lel val tai, ka lel val tai, ti bou chu eidon phat in, ken jong sei kit ka lel phat. Tom pai se ai ka ti. Boi, eidon te ken. Hoitah a na um ham, na umna beh nei seipeh in katin, Khulen jang ati chu. Ja, Khulen thang ati chu. Thang jong chu. Kakihisap poi tan thang lang pa chu aging doh tapon cha chu len lha hitai ti chu kei kigel hi jing. Ahivang kakinep ni kitou uva chu mi thengset jing hi jing chu. Kamin kikimuto nante ti pat chu kamin kikigel a kahung hai jing jing kan gel jing jing u. Kahin gel jing le. Namaho jong pu te hon jong dama jen thei thei hile tin gari ho jong hon chauvin khosung mi le ngailu mama uvin. Khosung mite ho jong kiti kha jing u ti kajah in hon chau jong kipah in. Theng le gari ho jong. Ahita chu un tup sa a koi gam u tan hi jong a. Gel to apa ta lou chu chun hilou lampang to ani thung theng le. Sa langa. U Lalboi kong pa chu. Au acheng kajah jing jong khat langa sei ding chu. Kisukha, kitohkha na hi jing vang chu ei dan dan thi nom um jing hi ahivang. Apehna chun Pathen jal kalungchang in ngailutna kanei pai jing hi o. Ahin kisukha hi e, atin jouvin. U Lalboi jong kei kakisukha hi poi, aman eikap kha hi ati jong achun mi sam jing in hile. Angailut hi, ama hin akhosah khoto iti lang chan kana kigel in. Kigel bang bang in kagel lut in hile langa khun. Ama jong chu mi kakin kin hi kajah in. Chulai muna chu U Lalboi hi adama kadel hi tia kadel lai muna khu U Lalboi um hi kati. Kalhai to kit na tu kavalut le, ana tongkha pa chu ani hin. Atongkha pa chu. Insunga chan ma jong chan boipi mama jing tongkha pen le kalung atong in lunggel khat kanei tai ti pa hi. Atongkha pa chu hile mo katin kong kang chan. Akisukha pa chu hoila na koi um, hoila ham nei seipeh ding katin hile. Tol hong chu pang khat in khat in. Leitol kagei jin ha, kovin kakovin, kovin le eidon. Ka gavalut na hile, mi ho ngai se ka nei mu se na ka sa. Ma jing mi la chung. Tua lai ja hi, ka tua te ma sa hi to. Iti me ka ti bang ahi, ka tua na. Ka nga ka chu, ka tua tua. Mi masanga jong ka phe thei lou ka. Thei ta ka kiti ma ka pu ma ni ka. Ahi bangin, kan kija ko ba ki mi ko kan ki de ei mai ma. Ma ki ki ma ma ki ni ki ki ko ko. Ki jong ei kai ki ki ko. Ei ko ei mai ma ma ki ma ma ko. Ki ki ma jong ni ki ma ko ki ki ma ko. Sa ko ma ki ki. Kana chunga nang ko. Lalpa hi ija ba. Tuni a kana, tua teng, tua teng, tua teng, han teng, tua teng. Ken jong, chang khat chang ni ka sei nom in, ken ni ke ka sei. Chang khat ka sei nom in. Kana, na, ken hi, ka Lalpa hi mi hi. Iti gamlen ho, iti ho ahin. Gamlen apat lou lai jong chu mi i toh kha, i toh kha, ko hi kija ji hi, kei jong kana ja nom poi. Gamlen hi o, gam na len lou ti ta, kana ja dan hi jong ki ko te ke pha ni. Te ko ahin ko la ka ve ni, ni ti la tha ni, kan pha ni ko la. Ni ka ti mo tha ni. Ama te lo ma hi le, ka ti lo tham ka ti. Vaikon tua le tham tampi ka nei ni hon jong a kijot teng le. Lung ana mama jeh hi vang, ka lunghan jeh vang. A potdoh a teng le. Khang a hi ka sual kha lou hin lai hi. Chan ki ja hung vang ka o. Vang kha, ka vang kha. Chan ki ja noi ho, ka su ki ai. Hiat ding le chi ho ka ti vang a. Ka lung ka vai ha ka. Kan sia la nang ti ya. Ti ka lian ko le ka man nang ti ya. Ti chi vang ko. Tuni in ka kiginchat lou le ka ngaito lou. Vang in ka hung hung ti. Ka gel tu ham ti ka ti ka hi vang in ka lung ha. Ahi, aphai ti ho, si ahi, ei hi thil gon gon, Pathen thil gon hi ka, ka thil a ti ho, ka lung gon. Chuti lou le, Lalboi hi, ama hi, ahi le hi. Ka nu ka pa te, ka u te ho masang hi jong le tu la hi. Jachat lou hi la, ka ji hi ta jachat, ei jachat ta ding jachat ka ti. Ka hin ko man kon man ka ga sin le. Vaikon, a vaikon jong le in ti tia ka um lou va hi la ma ji vai hung. Vai hung kisa lou hi jing in. Oi la chi jong le kei a hung hun masang a in a um teitei ding kisil na ding ma jouse ka su le tuni gei a hi. Na ham jong ei tohsah lou hi, ei lung a, ei lungset jing hi, ei ngai ja, ei ngai hi, ei ngai ma, ma tu, tu ka ja. Nia tui na ti jong le, nga vei ta ei ko ni ka, ta ka in thong wa tu hin, ei ya, ei ya, ei ya, ei ya, ei ho jong le, chin lou, ei ho jong le chin lou. Ka sei tin boi. Lalboi, Lalboi ka ti, hu ku lang, a boi, a boi ka ti. A boi. Kong nei ko si hin, tin nei boi si hin, ni, ni ti, ti, a ti si ko. I ngai lou hi, ahi vang, ti, in, si, ok, ti, ho, ko, ka sei sin, ahi vang. Ken jong ka ngai sin, aman jong ei ngai. Tunin vang, ken se na sei dingin. Hiya khel uva, lhasetna dang ka um ta le vang, ka hiya kon kei hiya vang, alungna chengse in ama, dei di ja hi ko ka man hi ne ti hi, ama masang hi jong le, aum lou nu hi jong le, ka sei doh lou ni. Tin jong le, kei dei di jong ama hi ne ti hi. Mihem chu ichamkim louna jong chu um nante hi jong le, atam jo hi ama dei di kei jong. Pathen jal in ka pang jo ve ka sei lou ve. Jeng le. Kei ka loi ka gol ka chan khompi. Ka loi ka gol ka ho. Ka hinkho ka pi aman kan. Hinkho dam lai sung hi ken. Lalboi kom ka sei sin Lalboi. Dam lai sunga hi. Hinkho hi, imu te jong, ijot te thei lou. Hinkho man a, man tam jing hi, hinkho dam lai sung hi le sa hi, hinkho. Tia kasei bangin, tuni hin kahinkho hin kakijot be thei, kajot be lou, kijot be thei talou, kavang vang jong hin um tai. Chu ahi jeng in, hinkho jeh a chu, tunin kei hi, kajipa hi kei in hinkho ana mang lou hin kating. Avaikon, avaikon, ama lungkhat in um lou na pi, ti kana ta, ngai ka ti thu ngai ka ai ka si sang in ka tia. Ken ka so chana ka si te banga, ka ni man hi, ka sung sia ni ba, ti hin tunia kei ka chan ta jeh hin, kaloi kei, kei kaloi chan khompi, nute ho, nute ho bang kasei ngam pon kei kaloi ka chan khompi nute ho. Najite, ijite dei le ei dei, iji dei a jong hin ko. Mang ken tunin, tuni tabang nikho le hin, kisei jong le iji koma, ipa le hin lang idei. Ka lungset ne, nei lungset nam, kahin ngai te, nei hin lungset nam, tia, ikihou thei lou, khat chu hung hung te, na ti chu. Nang a, ti sei lou, na ti sei thei talou, ti hin ta chu. Kahin ti na, ahi e. Kasei nom tamtah ahi. Tina, tina, ngailutna ho, nei ngailutna ho, nei khotona ho jal a, lungdam kei a nei lhatpina ho chunga kipa thu kasei nei hen lang, kalunggel keini hinkho sunga ngaito ho, kahinkho mandan ho kaseina chu hen lang, hijongle chonse. Hin ala dan hin chu si mai ding ding chu kan kon achaina kei chun, U Lalboi, men sunga hin kum tam ni channa ahitai. Chuteng le haosa langa, ko hospital ahin ko ni hi tukum, kum 18, kum 18 channa hin, chowkidar laiya chu, thil, chang ho kiti a ni jingkah chu tu chu va nei dai vin. Kum ijat hitam chu kasei leu. Jubilee jong iman va ding tai ti tu vin ei na dai vin. Chua chu la, kihai kitheh jong le umlou ding hitan jong le. Kum sot tah ana toh hin aman jong ahon pha chu abol khel asuh khel. Jong ana um kha mai thei hi, ka u te ho lung atoh louna ana um kha a jong le tin le khosung vai le gol ho lah a jong atoh louna um kha a, chuteng le, pate lamkai nau sunga, pate lamkai ho lung lhai lou nau, abol doh kha a, doh kha a jong le, Pathen min in tuni in, doh khel le jong ti, mi ngai lou jong kasei thei lou, mi ngai lou jong kasei hin teng le, tua hi pan ei dalha u tan, tahsa hina, ajouse a, le pai hin lang in ti hi jong le, atoh a, bol pai le va hi sei ding ti jouse ngai se ho, ti gel le tunin kan gel le, kana pui ji bang a chun, kahin gel le, aman ei dalha masat lou jeh a hi. Achate hi aman, si jona kiti ang ei son khat toh ham ti jong hi kati gel le, ahivang chun hina in vang chu kisong ngai sin pon hi. Hijeh chun, taona maicham kasem nom in kachate, sisi toh khat in. Hinkho damsunga, malam hinkho a, athei damtheina, atheina pa, kachan uva, kangailut uva, kachate, pa, kangailut uva, kangailut uva.